Ыран ҫурлан 29-мӗшӗнче Чӑваш Енре Атлантика циклонӗ хуҫаланӗ. Погода 21 сайт пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫумӑр пӗтӗм республикӑна пырса тивет. Паян ҫӗрле пуҫланакан ҫумӑр ыран та кунӗпех ҫӑвӗ. Ҫапла пӗр уйӑхри ҫумӑрсен кӑтартӑвӗ тулма пултарать, аслати авӑтӗ. Сывлӑш температури 13-18 градус таран ӑшӑ пулӗ. Ҫапах та Атлантика циклонӗ пирӗн тӑрӑхсенче чылай тытӑнса тӑмӗ. Юнкун ҫумӑр чарӑнӗ, хӗвел тухӗ. Сывлӑш температури 20 градус таран хӑпарӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче те хӗвеллӗ, ӑшӑ ҫанталӑк пулмалла.